nasıl bir terapi olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ve yaklaşık 4 saattir bu terapiyi alıyorum. Bedava. Görmüş olduğunuz terapi ücretsiz. Tabii ki biraz yine arkadayım. O yüzden biraz hızlı yürümem lazım. Hadi tempoyu arttıralım. Gidiyor hala. Ay gitti. Evet. Aynen, çok güzel. Dört.
Koyalım yere. Niye duramıyorsun? Bayıldı. Bu arada duraklama yapmayın biraz. Muhteşem.
Bekleyeceğiz mi? Arabada şelaleli bir rota istediğimi söylemiştim. Hoca da ayarlarız demişti ve indiğimizden beri şelale görüyoruz her yerde. Çok güzel hepsi. Bugün başka bir şey istesem olacakmış. Hoca da diyor ki bir dahakine para iste. Arabayı parayla dolduralım. Çok güzel bir rota. Muhteşem. Özellikle su sesine bayılıyorum zaten. Ama her yerde küçük, büyük şelaleler, akan sular. Bugün beni çok mutlu etti. Mola verdik ve yürümeye devam ediyoruz. Şimdi böyle patika yol gibi bir yere çıktık. Ama öncesinde inanılmaz böyle dikenli ve kötü bir rotadan geçtik. Olsun, onların da yani tadı tuzu başkadır biliyorsunuz. Ama burayı da seviyorum ya, böyle düz yürümek de hoşuma gidiyor. Orada biraz daha böyle nabız yükseliyor, iyi oluyor. Sadece çekim yapamıyorum. Çekemiyorum sadece orada. Ama şu an gayet iyiyiz. İyi gidiyoruz. Dizimde biraz hafif ağrı var. Sıkıntı değil, sorun değil. Halledebiliyorum. Saçlarım kötü olmadığı sürece sıkıntı yok. İşin esprisi tabii ki bu. Harika bir rotada yürüyoruz bugün. Ya şu su sesi rota boyunca bizi bırakmadı. Her yerde şelaleler, inanılmaz güzel bir dere. Buna bayıldım. Bu rotayı çok sevdim. Bakın. What the hell? Wow. Şimdi düz yürüyoruz biraz daha. Ne kadar yürüyeceğiz bilmiyorum. Şu ormanlar, şu renkler muhteşem, muhteşem. Sampun'un güzelliklerini keşfederken benimle olmak isterseniz ne yapacağınızı biliyorsunuz. Abone olacaksınız, tamamen ücretsiz, hiçbir karşılığı yok. Değil mi? Beni desteklemek çok kolay ve basit.
unuttum yine. Geçen sefer de unuttum. Kendini öyle Getireceğim bir daha. Yoksa telefonun başına bir iş gelecek. Şu suyu bitirmiş olmam gerekiyor. Sadece bunda 3-4. Bir de diğerleri. Bir de okul. Vah. Çok gitme altına. Bu tarafa gel. Su sesinin nasıl bir terapi olduğunu biliyorsunuz değil mi? Ve yaklaşık 4 saattir bu terapiyi alıyorum. Bedava. Bu terapi bedava. Bu görmüş olduğunuz terapi ücretsiz. Ve Türkiye bu bakımdan çok zengin. Biliyorsunuz ki her yerde doğal güzellikler bizi bekliyor. Deneyim falan yapıyor. Değişik bir yer.